kita. Tunggu dulu. Lu kenceng amat lu kalau megang duit. Kalau soal duit, kagak batal. Sekarang mau tanya, minta dicari perempuan. Perempuan yang bagaimana? Coba bilang. Yang pertama muda, sehat. Yang ketiga agamanya kuat, terus subur. Ya ampun. Orang bisnis, orang apa kayak, apalagi orang nikah kan. Iya. Itu orang namanya mesti dikasih apa namanya? Ya tanda jadilah gitu. Nih 200.000. Ini duit buat saya. Pakai tanya ini duit buat saya. Bukan. Kok abang laganya kayak orang perempuan luar aja pakai duit, ngomong terus dikasih duit begini. Nggak pantes dong, Bang. Setiap laki-laki mau menyatakan cintanya pasti dengan uang zaman sekarang, tidak pakai bunga lagi. Iya tahu, tapi yang pantasnya nih, nih duit nih abang bawa, abang serahin mama aja begitu, Bang. Masa ayang bawa begini cuma kayak abis ngobrol terus dibayar aja kayak perempuan apaan dong kalau begitu. Kok bawanya ke mana? Ke emak. Urusan apa sama emak lo gue nikah? Ye, kok urusan apa? Nah kan ayah abang kan kok sama ayah mau nikah. Nah abang dong yang bawa ke sono nikah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, siapa mau nikah sama lo? Jadi kan gua ngomong apa tuh? Kapan gua bilang gua nikah sama lo? Kapan gua nikah sama lo? Kawin di gedang segala macam. Ya mau bini gue, calon bini gue yang gue kepengen, dia bakal bini gue nih, calon mertua gue, tau nggak? Ini bukan gue. Bukan deh, ngomong aja. Mati gue mau mati gue siang-siang. Ya amat gue jadi perempuan ya. Nah ngapa bolehnya lo? Papa kira udah mau sama gue. Kapan gue mau ngomong sama lo? Sini Irin. Mirin yang ngomong. Iya, datang. Irin. Sini. Apa kan? Kenapa? Lu jangan main-main sama gue lu ya. Apa kita bikin panggung aja? Gimana kan? Bener. Ngomong yang bener lu. Mendingan jaipongan kan tangga. Jemput. Lu gue mau tabuk lu. Emang kenapa? Gimana? Lu panggil gue gimana? Lah, panggil bagaimana? Ibu gimana manggilnya? Lah, apa juragan yang nyuruh? Tuh kan bener. Ibu yang Iya, nyuruh. bohong. Juragan yang nyuruh. Lu bilang? Iya. Itu. Maksudnya juragan Amir udah kebangetan lama, Tuh. jadi bujangan. Nyuruh nyariin perempuan. Lu jangan putar balik omongan lu ya. Lu bilang nggak nyari perempuan. Gue disuruh datang sini, Bu. Juragan Amir kita cari bini. Wah! Ibu Eti salah dengar. Ini Bapak Amir mau pengen kawin, tolong dicariin perempuan. Ibu Eti makan soalnya, pokoknya Bapak Maris itu kan orang tua, pantes ngomong yang takdir bakalan pantes bukan begitu yang baju kan kan? Iya. Enak aja dia ngomongnya nggak begitu. Gue Emang ini? datang sini katanya Bapak Amir Juragan Amir jadi mau nyari perempuan buat Siapa jadi yang bini. demen sama lu? Emang gue demen sama lu? Gue nggak demen sama lu. Emang dari bilang gue demen sama lu? Sama Siapa yang gue juga nggak demen sama lu. Gua Kenapa lu kemari? Wah! Ini kalau gitu Ibu Eti salah tambah bahwa pasangan Ibu Eti sih mau yakin kawin ya? Ya. Oh, tak usah ya, tak usah ya. Deh, kalau begitu nih, enak aja urusannya udah bagaimana nih kalau begini? Batal kalau begitu. Tunggu dulu. Lu kenceng amat lu kalau megang duit. Kalau soal duit, kagak batal. Sekarang mau tanya, minta dicari perempuan. Perempuan yang bagaimana? Coba bilang. Yang pertama muda, sehat. Yang ketiga agamanya kuat, terus subur. Ya ampun, kalau soal cari subur nggak usah jauh-jauh, saya kan subur. Tuh lihat tuh subur tuh. Anak berapa? Banyak anak saya. Cuman yang dipiara si Mamat satu, semua saya kasih-kasihin orang. Subur-subur, mancan kalau anak gue kayak si Mamat gimana urusannya? Ya ampun, itu kan lain bapak. Gue kagak mau sama lo udah. Ah, gue mau sama orang lain aja. Nggak mau, nggak mau nih bener. Nggak. Deh, kalau nggak mau nggak apa-apa. Jadi cari perempuan yang subur, yang cakep, yang muda. Dan yang paling penting salah satu, paling pokok. Apa tuh? Kagak doyan duit. Wah, zaman sekarang mah susah kalau perempuan gak doyan duit. Perempuan sekarang doyan-doyan duit semua. Apalagi muda, dia perlu beli apa-apa. Wah, alat kecantikan sekarang udah mahal-mahal. Pokoknya begini, Makanya. pokoknya dia harus tokcer. Begitu dia tokcer, jangan kata duit 10-20 juta duit. 7 rumah yang gue jual, tau gak? Ntar saya pikir sebentar ya. Yang subur kan? Iya. Ada. Ada. Mau? Ada. Merah, bajunya merah, pipi merah, sepatu merah, semua merah. Tertawa pula, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berhias bunga berseri-seri. Tek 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 tek. Lu bisa goyang, Tong? Orang ini. Orang neneknya nggak ngelatihnya bisa ya. Nenek juga goyang, emang udah belajar sama Molen. Molen, molen, molen yang kata pisang goreng. Lah itu nyusul ngelinding aja di mobil juga dia mah nggak berhenti-berhenti ngeliut aja. Kirain molen yang pisang goreng itu. Mak, pergi dulu, Mak. Mau kemana lu, Ti? Ada urusan. Setiap hari urusan, urusan jalan. Kagak ada berhenti-berhentinya, kagak betah di rumah. Tua-tua ngomel aja. Boleh jadi gua ngomel, pantas gua ngomel. Orang ada urusan. Urusan apa? Gua kepengen tahu. Pak Amir, Amir suruh nyari janda. Nyari janda? Iya. Oh, lu pergi melulu nyari janda? Iya. Lu kenapa tolol pakai pergi? Kenapa? Lah di sini aja janda banyak. Yang mana? Saya. Lah ini gua. Janda. Emak lagi yang tua. Saya aja nggak memenuhi syarat-syaratnya. Pakai syarat? Iya. Syaratnya apa sajen? Kopi manis, kopi pahit, telur ayam, lisong, gitu. Kan. Banyak deh syaratnya. Yang ini, yang itu, yang ini, yang itu. Yang penting yang manis. Oh, yang ini, yang itu, yang ini, yang itu. Pakaian bini nggak ada yang utuh gitu. Emak yang manis. Yang manis? Iya. Lah, emang gue ini sih kurang manis sih kiri sih. Perasaan gue, kemarin gue apa gulain 4 kilo gue. Nah, gulain segala macam. Lah, lo agak percaya, gue jalan kemana aja gue dikerubutin. Kerubutin orang, Mak? Semut. Semut. Orang digulain masa kagak manis. Iya, tapi mah biar gitu pun dia mau yang muda. Yang muda? Iya. Kalau yang muda dia nggak tahu berarti. Kenapa? Padahal kalau yang muda ti masih berabe. Kenapa? Mesti diajarin. Begini, begitu. Kalau yang gua nih biar kayak gini. Kenapa, Mak? Masih kuat tahan banting. Tahan banting? Berapa kali dibanting gua masih mau. Mak. Biar diterjunin, gua masih kuat. Gua ngelilingin Monas 10 kali gua masih mampu. Lu bilangin dong. Iya, tapi mesti yang sehat. Gua kurang sehat emang ini. Lu lihat badan gua. Periksa dokter kalau nggak percaya. Ngotot amat sih, Mak. Nah, kalau gua kata kurang sehat, kalau gua bengek tuh. Lu kagak bisa ngomong sih lu. Dia ngak-ngik apaan kalau tiap malam. Itu marbab. Mak, syarat yang terakhir ini yang berat. Berat jangan dipikul, kalau berat junjung. Mak bener-bener deh. Syarat ini berat bener deh, Mak. Apaan? Perempuan yang nggak doyan duit tuh. Mau? Ya, ala lu, Ti. Perempuan mati di mana adanya kagak doyan duit, semua doyan sama duit. Perempuan itu sama duit udah sedaranya sama-sama. Lelaki biar tua banget kalau duitnya banyak, perempuan yang ngentel aja, Ti. Emak, kalau begitu yang lain kan enggak, perlunya cinta. Ya, lu nggak tahu lu cewek napasnya juga. Apa? Lu denger ini. Gimana? Ceban. Ceban. Halo, ceban. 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 Lah. Ceban. Lah, banyak doku lu, Ti. Ceban. Ceban. Kok banyak, Ti, lu dari mana, Ti? Dari si Doi. Si Doi? Iya. Gua nggak sangka lu nyabak doku lu. Soalnya kan, Nak, mak pakaian preman dulu kalau ngomong. Ya bukan, kalau gua nggak tahu. Ini kasih suruh cari janda, Mak. Ya, dia bukan. diupain buat ongkos, Mak. 800 lagi nanti dia kasih kalau dapet toh. Ya makanya gua bilangin ini duit udah sama lu. Ah. Ini duit jangan sampai kemana-mana. Lu sponsorin gua. Deh. Gua pergi dulu ah. Muka gua suruh jadiin ember. Ya kan operasi plastik diganti sama ember. Pergi dulu ah. Bagi gua, Ti, gua. Gua bakal jajan Mamat, Mamat minta jajan mulu. Ah, Mak banyak duitnya. Duit dari mana gua? Jual kalung. Tuh, jual gelang. Banyak duit. Enggak, ini tuh gue sepuh. Dah, pergi ah. Mau? Gua mau gua. Mau. Gua mah jangan banyak-banyak gua. Kira-kira gocap dah gocap. 50. Banyak-banyak amat mah udah nenek-nenek lah udah tuh. Gitu dulu ya. Itu tuh yang